Manipur government athuba matamda ahenma post Moreh da thajin birakanda Moreh da leiriba police amasu akogi lehoriba hingon samban sibu kannangai da mata athuba da thajin biu Moreh da ahenma state force ngasi Moreh da kuki militant singna Manipur police ta landaduna police officer ama hatpa ngamlibasi Manipur lengana Moreh da ahenba security force thajin dabadagi ngamkibani haina Moreh miyamna Manipur lengaki mathakta pendaba phongdoknakhre Moreh da Manipur police ki officer ama kuki singna hatkre haiba paw tarakpadagi Manipur lengaki thongbu pendaba phongdokladuna ngasi numit yungba adwaida Wangjing Kodobopi sports complex amasung Lamding higher secondary school da hangliba relief center da leiriba Moreh dagi lanjenarakpa miyamna national highway lambi paringi Wangjing hairok lamkhai mapa da leptuna khongjang sangsinki miyam aduna Moreh da ahenba force thajin biu Moreh da IRB battalion thajin biu state government na tumina yengduna leibi yaningde Moreh asi Manipur state natabra haiban singba kholau kya lauki khongjang adu da saruk yakibi hausi Wangjing Kodobopi sports complex ta hangba relief center da leiribi Moreh ward number 7 dagi Jendrem bam ongpi piainu leimana the frontier man attack tawduna police officer ama hatpangam kriba se Manipur lengakna Moreh da ahenba state force thajindaba adudagi thokibani ngasigi kuki singi attack adu Moreh da leiriba central force singna tumina yengduna leikibadu karigino Moreh da central force thamba gi mathau tadre Manipur lengakna Moreh da ahenba state force sing thajinduna Meitei sing lantum ngakselan biu haiki nasi mak ikhang khang hodana thoiba Moreh da police officer ma poki lal hobane attack tawdana siba sem Moreh da government matik saba post thabida badagini aduna hujik ahenba post thajin bidana Moreh da yaragati Moreh da lemhoriba akogi yum hingol ase kanbinangai gi damakta athuba da thajin biu sentence force na poki lal hobana Manipur police ta attack targa moina yengdana karigi leibiri bano central force leibegi damakta Moreh da mathau tade athuba matamda longthopigo Manipur government athuba matamda ahenma post Moreh da thajin birakanda Moreh da leiriba police amasu akogi lehoriba hingon samban sibu kannangai da mata athuba da thajin biu haidana Moreh gi relief camp da leijariba Moreh paja akoina government da haijari